Milo pink. Milo pink. Iced lemon tea pink. Hey guys, welcome back to another episode of mukbang. Hari ini saya pigi lagi balik makan di sini, guys. Di kedai kopi dan minum Kak Tisha. Ya. Okay guys, jemput makan, guys. Oh, gula-gula. Honey. Wah, sedap, guys. Hari ini saya datang sini jam 11. Baru masak lagi ni, guys. Baru bermula dia punya yang 7 ringgit. Makan sampai kenyang tu. Hari ni saya ada ambil pedal. Pedal kari. Ada potato dia. Ni saya ada order Milo pink. Sabah panggil Milo pink. Milo ice. Air dia pun sedap, guys. Dia tidak terlampau manis. Dia punya air. Tahu. Dan ikan bakso, ikan selayang. Ini dia goreng dulu. Lepas tu dia taruh sup. Ini labu. Dia campur sayur manis sama acar. Acar my favorite. Wah. Tahu. Lembut pedal dia. Sayur manis. Lada dia sedap, guys. Lupa pula sup dia dari tadi, guys. Sedap dia punya tempe ni, guys. Rangup lagi. Baru. Kalau kamu mau cari ini tempat, ada ni di Google. Di Waze pun ada. Google dia kedai makan Kak Tisha. Lorong. Dia di lorong, tapi dia bukan di dalam lorong, betul lah, boleh nampak tu dari luar. Ada dia set up meja di luar. Boleh nampak tu lah. Dekat tu Dreamtel Hotel sini Bandaran. Satu gigit lada, guys. Tiga muka. Nah, apa yang pedas ini? Mungkin ada cili padi kan ada sembunyi sini tadi, guys. Sebab rasa dia macam bukan cili yang besar tu, macam cili padi rasa dia. Sama masam. Campur ni. Fokus tak? Ya, fokus. Last bite. Meloping. ASMR. Pakat Milo dah, guys. Okey guys, itu saja video kita hari ini. Nanti kita jumpa lagi next episode. Bye guys.